Hello dol rok, hwnkhe lamsogo norokno haino hai ani vlog o, hwnkhe doctor o thangmani ani 5 month pregnancy kaui, hwnkhe ko ultrasound khaijakmani ta anameli, ultrasound khaijakmani ani baby twins da single da saimani bagwi paithak jora nai tongdi. The next day. Hinkhe dol rok iko ani ultrasound khaijakmani report sokpaikha, hinkhe je dino ang ultrasound khaijakna thango ta, o dino khaito mamliya report, hinkhe belai sarik wng thangano hinwi tubuliya ta, hinkhe sarigo se mana hinkhe ba aboni bagwi phaipaikha ta o dino khai, hinkhe ani bwsai thangwi naikha ta saichungo. Amo se twins hinwi saui report nukya sani. Bwswk jani ma kapkha, amswk khe ma kapkha, dukho nangkha, chat kubunya ang. Vlog vlog khaina muchung yang thangkha bwle, thoki saui yang hai to twins ya. Boro. O tola. Oh. Joto healthy. Healthy ta. Kintu ba kolom mani khe obora khe kolom kha hai khe. Abo ko yang ko. Mane ulo khe te bari thang khe te kolom thangna twi hina ta. Tak to mas kom se kubula. Oro iko. Centimeter tongo, iko oro bo tongo. Oro bo tongo. Cherai khe pura over kolom kha. Mo tini ano thokiwi pura mar khaisukha. Ma kapsukha ang. Twins hin thoki phai do, aphun khai ang report nahana thangliya ta. Mo san thokiwi pura ma kapsukha. Ang ayang room o tong tongma ta achuk ayang digi room o, hwnkhe yango phaiwi light do diya kolomani sana phuru moto kwrwi kha, khe haino achugwi simi muktwi sra phuri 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 kwlaijak thamchi bo tungmani ta bwsa bwsa no narwkya hinwi joli thangkha bwle twins hinwi thoki phaio mo. Report abo naiya kare ang bo wngwi tong tongkha ta kubui no wngkha na hinwi pura serious khe sai tong tongkha bai songno rok se chalak le. Pura thokina rwngsukha tini le. Pura ang pura serious nahasukha. Ma. Taphano se bwkha kwlwi tongsu ani. Tobo single no wngkha kaham no wngkha. Abse ani thwi kom phung ta uanasukha. Hwnkhe norok sai mankha na ani eko tini ni report phunukmani. Bahai wngkha ani baby twins dangno single dangno. 5 month no sai mankha ta, khaijak kha ta. Bini bwkrajwk bukurjwk phiyok liya, pa, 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 ma songno, babu bai ma no prank, prank khaima hai chwng chwng bini mo tini. Ano khe to khan khai bai kha, bai songno jotono thoki jak bai kha bo bai. O ma, nwng tamo atwi khe thoki kha. Olo hai borok kirijak tong tong khana, haini se wngkha bo thoki mani karon khe mo hai se do ma song, ma song bai chwng sang bari sajak ta, ma hwnkhe ma khe kirijago ta, hwnkhe thoki nai khe na. Thoki nai khe na tamung hinwi, olo teha sai nai ta bo, mane tamung do hinwi. Tamung tong hinwi, hai chalak sai nai nai. Ang hai se, hai se bwkha dwk dwk tong tong suo, nang kha baba no bobo no chalak saka, ma. Ha? Khana de dol rok je subscribe rok nai tongnai rok, ani baby bwrwi no wngnai. Bwrwi? Tit. Bwrwi. Chwla siklasa. Chwla rok no bwrwi no ta kung simi ko. Jesa phung thung, ang hamjago. Ang hamjago onek, onek hamjago. Wngkha, sanang liya ko. Tini ani baby no ang mwkhang se nukya ko. Ang khe norok. Norok no phunukgana. Phunuk diya ko. Tam phunukna. Hey, chikon sa sikon, hey, chikon sa sikon. Borok bo nok, nok bo samangla, nukla, chikon sa sikon. Ema, ang khana mung suka bini lamani khorang rok. Ei, mo sa ke bini lama lai kok samang kisa. Suang buang tongkha. Dolo. Ma, apu, report nai, report. Ai, mo kok sana ringya wng tongkha. Nai nai di, ko mo, mo, mo wngkha khuna, lama homani. Kwchak wngkha ani baby. Lama homa da hwnkha mo? Kwchak wngkha ani baby. Omo bai obono wngkha pho, ati hin. Mo blue bai, o tong hin. Ang torok sai miya huta, ang no first khaijakma ba, sai miya wng tongkha ang. Pura andra gundra, sari wng tong tongkha. Report nailaimang, nailaimang, ses. Andokar. Andra gundra. Tungmani tungma bo tini. Tabuk khai miya horo to aswk vlog khaijakliya, hwnkhe tini khe tei dini tamo khai hwnkhe tini khe chwng Desi tok kisa ratharwi nahalaikha. Omo kheba kisa se balok tong tong bwla. Hwnkhe amtwi hinwi tei oro khe kuchiya tong. Mangnwi. Ang khe to chaya. Mokol chikon chikon wngphu cherai. Tei hinwi kirima hai wngo do ang thokjakma khai. Mane thos thokjago hwnkhe tamo selengma hai bo wngo kisa kip kiro. Ai khe chaphuru khe thos thok. Tahai chajakliya ang. Hwnkhe naikhe dress bai kha bai bo tei kora phui tong. Ang khe tabuk risum hasing tongnai eko. O kota kisa phuikha hwnkhe yang minu bo naigiri chini logi logi khe ani logi logi wng tongo. Kolomani kolomani ko thampuini mosri ma tonsio current bo kwrwi. Ses aswk khe tungkha tamswk tungkha. Ko ani risum hasing rok khe to ang eko aphuru current thangjak bwla hwnkhe mixture o khailiya togwi yakwi ripaikha che tungphla twtwi no hwnkhe eko alu rok khugwi paikha hwnkhe piyaj thaitham ridi hinwi sao hwnkhe moso rok moso bo wngtwi khe ridi sinai ukowi helogwi simi ridi sinai hinwi tongo. Naigidi doctor ni bithi sobaikha tei 2000 ni bithi pass paijak amswk khe thangkha ani upor o rang sana bo mothok kwrwi kha tei dudh rok nahar thani ma khe tabuk khe saliya ang ani upor o masa thangsu laisima hai singsu khe naigidi do mo kaisa se 389, 389 hinkhe 389 hinkhe mo khai bengthako omo 600 teka. Mo bo 600, 600, 600 oro kainwi se 1200. Tamo sanai tongo tei kwbangma no 3000 ni total. Phunuk maliya sele o. Mo khe 259. Mo khe to molom. Mo molom ta. Mo khai wngkha. Tabuk del del no ma phulsinai mo o pregnant pura tei phati pung bwla skin khe aboni bagwi ma phulnai hinta mo 360 mo. Hingke naisidi sogwi baikha yang iron bithi mo chakhe khi haya. Da hingke ang bagwi no twi bising ma nungkha nang jitalo. Bithi bangkha pa total oro 3000 ni tablet bai ako bai sapuljak, mo jotono bithi bai ako bai sapuljak hingke mo tini horni hoite no chanani start ma khaisinai. Hinkhai dolok tini jora tei aswk sini vlog, hinkhai datino nong bagwi vlog kwtal twi tongo, hinkhe dati pha pha 1K kari rwdi, hinkhe kai buphuru rogo vlog edit khaina rok bwkha phainai gana, hinkhe khaina rok muchungya wng tong tongo, hinkhe tini jora tei aswk nong sini vlog, jotono no bye.